Hoy te quiero agradecer por ser mi amiga, por quererme, por soportarme, por aguantarme, porque sé que has tenido la oportunidad de irte pero no te has ido, porque sigues aquí conmigo. Estoy agradecida contigo y siempre lo estaré, porque has estado conmigo en las buenas y en las malas, porque tú me enseñaste que de verdad existen las verdaderas amistades. Sabes que a veces no encuentro respuestas o que no es fácil que pierda la fe. Sabes que me contagio de nostalgias ajenas y que exagero temas de la vida diaria. Entiendes que tengo un nivel de dramatismo un poco exagerado que hace que a veces me odies un poquito. Sabes que a veces soy un poco cursi en la forma de expresarme, o que a veces las cosas que digo no tienen ningún sentido, o ni yo sé que tengan sentido. Sabes que me es difícil explicarme. Nunca encuentro las palabras adecuadas para decir lo que siento o dar respuesta a algo. Perdona si no soy buena consejera. Tú sabes que no se me da ese papel. Pero sabes perfectamente que aquí tienes a alguien que te va a escuchar cada que lo necesites. Incluso no tanto cuando lo necesites. Y que siempre me vas a tener a mí apoyándote incondicionalmente. No podría pedir nada mejor que tú. Mi mejor amiga. Mi mejor amiga. Sabes que siempre que estoy contigo estoy feliz, me sube los ánimos. Y cuando no estoy feliz, tú haces de todo para ayudarme a afrontar mis miedos, mis tristezas, lo que me preocupa. Y siempre sabes perfectamente la forma en la que me puedes sacar una sonrisa. Puede que a veces tus palabras me duelan, pero a veces es la única forma en la que me haces entender. Que me haces entender que cometo errores, que he fallado. Y en verdad agradezco eso de tu parte. Porque puedo ser un poco terca, como tú. Agradezco que me tengas tanta paciencia. Por cómo soy más que nada. Porque me has aceptado aún y con mis defectos, debilidades, todo. Sigues aquí, conmigo. Bueno, no aquí, ¿verdad? Pero... A veces tengo tantas cosas que decirte que no sé ni por dónde empezar. Primero que nada estoy agradecida con Dios porque me permitió tenerte a ti, toparme contigo en esta vida. Porque eres tan especial para mí. Eres mi mejor amiga. Eres la persona más importante por la cual me atrevo a decir que daría la vida. Te amo de muchas maneras. Te aprecio y aprecio nuestra amistad. Hemos vivido tantas cosas juntas que en verdad me llena de alegría el tan solo volver a recordar todo lo que hemos pasado. No sé dónde estaría si no te tuviera conmigo. De verdad aprecio todo lo que has hecho por mí, todos los momentos tan bonitos que hemos pasado juntas. Te quiero pedir perdón porque sé que he fallado muchísimo, que he cometido errores. Pero ahorita estamos en el punto más alto de nuestra amistad y eso vale muchísimo. Te quiero tener conmigo, envejecer contigo e irnos a explorar el mundo entero. Estoy tan agradecida contigo por los buenos, incluso hasta por los malos momentos. Te doy las gracias por estar conmigo, por quererme, aunque no tanto como yo a ti. Te amo y nunca dejarás ser parte de mí. Eres una pieza tan indispensable en mi vida que si te vas,
se arruinaría por completo todo. Aunque suene muy cursi, siempre estarás conmigo en mi corazón. Eres tan única de diferentes maneras. De verdad. Eres una niña llena de alegrías, de tristezas, de enojos, de caprichos, de un montón de cosas que te hacen ser única. Porque no hay ni una persona idéntica a ti. Tú eres única en muchos aspectos. Estoy tan orgullosa de tenerte como mi mejor amiga. De verdad. Le agradezco a Dios por permitirme tenerte un año más conmigo. Y en este año va a estar lleno de experiencias, momentos inolvidables que ni tú te vas a imaginar. Ahí te advierto. Te quiero muchísimo con todo mi corazón. Te mando un abrazo de feliz cumpleaños, así muy grande, muy grande, muy grande, muy grande. Y que te la pases muy bien. Estas son las mañanitas que cantaba Jepsiba. Hoy por ser tu cumpleaños te las canto yo aquí. Despierta, Janeth, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Aunque quizá cuando veas esto todavía va a estar la lunita ahí puestecita, bonita. Pero bueno. In the morning, when you wake up, I like to believe you are thinking of me. And when the sun comes through your window, I like to believe you've been dreaming of me. Dreaming. I know, 'cause I've spent half this morning thinking about the t-shirt you sleep in. I should know, 'cause I'd spend all the whole day listening to your message I'm keeping and never deleting. When I saw you, everyone knew I liked the effect that you had on my